M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 2 September, Lachiwiri, chaka cha 2025. Tiyeni tikumane ndi Ambuye ndi mawu ake a tsiku la lero pamene tikuwerenga mawu ake mu Uthenga Wabwino. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Atesalonika, mutu 5, ndime ya 1 mpaka 6, kupitiriza ndi ndime ya 9 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Felistus Mwaona a Sisters of Our Lady of Amersfoort kuchokera ku Limbe Cathedral mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a Mthenga Woyera akuchokera mu Uthenga wa Luka Woyera, mutu 4, ndime ya 31 mpaka 37. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki a chipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'kalata yoyamba ya Paulo kwa Atesalonika. Abale, za nthawi ndi nyengo yake yodzachitika zimenezi nkosafunikira kuti ndichite kukulemberani. Inu nomwe mukudziwa bwino kuti tsiku la Ambuye lidzafika ngati mbala nthawi ya usiku, pamene anthu azidzati, Pali mtendere, tili pabwino. Pamenepo chiwonongeko chidzawagwera modzidzimutsa. Chidzawadzidzimutsa monga zowawa za munthu wamayi pamene nthawi yake yafika, ndipo sadzatha konse kuzemba. Koma inu abale, simuli mu mdima, kuti tsikulo likufikireni ngati mbala. Paja nonsenu, zanu zonse ndi zamukuwala, ndiye kuti zausana. Ife zathu si zausiku kapena za mu mdima ayi. Chifukwa chake tsono tisagone tulo monga momwe amachitira anthu ena. Ife tikhale maso, tikhale osaledzera. Paja Mulungu sadatisankhe kuti tidzaone mkwiyo wake, koma kuti tidzalandire chipulumutso kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Iwo adatifera kuti tikakhale ndi moyo pamodzi naye, ngakhale pamene tili amoyo kapena titafa kale. N'chifukwa chake muzilimbitsana mtima ndi kumathandizana, monga momwe mukuchitiramu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tili pa mutu 4, ndime 31 mpaka na ndime 37. Pa nthawi yomweyo Yesu adapita ku Kapernao, mudzi wina wa ku Galileya, kumaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Zophunzitsa zake munthu zidagwira mtima kwambiri, chifukwa ankalankhula moonetsa ulamuliro ngati mwini wake. Mnyumba ya mapemphero munali munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa. Adalankhula mokuwa kuti, Ah, kodi takuputani chiyani inu Yesu aku Nazarete? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani, ndinu Woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woipawo, adati, Khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu womuyipitsa uja adamugwetsa pansi munthuyo pakati pa anthu nkutuluka, osampweteka konse. Anthu onse aja adazizwa mpaka kumafunsana kuti, mawu amenewa ngotani? Ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndi ulamuliro, ndipo ikutulukadi. Motero mbiri ya Yesu idawanda kudera lonselo. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Dzulo lija tidamva za Yesu amene anapita ku Nazareti nalengeza jubili, chaka cha jubili, chaka chake cha nthawi zonse. Anabwera kudzapulumutsa anthu ake. Jubili cholinga chake kupulumutsa, chifukwa munthu ayenera kutembenuka mtima ndi kulandira chipulumutso cha Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiye lero muthenga tikumvawo, tikumva kuti Yesu anapitanso kuti kumudzi ku Kapernao, nalowa mnyumba ya Mulungu. Ndiye Yesu akuonetsa poyera lero kuti jubili ija ikuchitika. Tinamva dzulo mawu anena kuti lero mawu amene mwamvawo, mawu amene malembo oyera anenawo, aperezera, aperezera lero. Ndikuti ndi jubili ya nthawi zonse. Pamene munthu akufuna kusintha, jubili, zaulere za jubili zikugwira ntchito mwa iye, ndipo amalandiradi chipulumutso. Yesu lero akuonetsa poyera kuti ngakhale munthu woyipitsidwa ndi mizimu yoyipa angati kumasulidwa. Akufuna kunenetsa kwa inuyo, kwa ineyo, kuti chinzimu choyipa chimene chikundizunza ineyo chingati kutani? Kutuluka lero. Lero unamvatu Yesu ananenetsa lero, mawu aperezera lero. Yesu akukwaniritsa jubili yake pa ineyo, pa inuyo. Ndionetsetsanso kuti munthu woyipitsidwa ndi mzimu woyipa anali muti? Anali mu nyumba ya mapemphero. Taganizirani, munthu uja akadapanda kupita ku mapemphero, kodi akadamasulidwa? Apatu tikuphunzira kuti Satana amaopa munthu wopemphera. Ndiye tisaope kupemphera. Inde, mizimu yoyipa ilipo ikutizunza, olo mmaloto, koma mwina tikuchititsa ndi ifeyo. Tisamale tsono, tisamapite kwa anganga, asinganga amene ndi oyipa, akutipatsa mankhwala oyipa, chifukwa iwo magwirizana ndi Satana. Koma inuyo mupite kwa Yesu. Mukafuna kumasulidwa, mupite kuti? Ku nyumba ya mapemphero. Mupite kwa Yesu ndipo mumasulidwa. Akadapanda kupita ku nyumba ya mapemphero, sibwenzi tamasulidwa, akadakhala ndi mzimu wake woyipa uja. Tsono mapemphero ndiyofunika tikamafuna kumasulidwa. Kupita ku chalichi, abale okondeka, kutenga korona kumapemphera, ine ngakhale kuwaza madzi oyera aja mu dzina la Yesu Khristu, chifukwa pamene pali Yesu Satana sangakhalepo. Kunyumba kwanu kumayimba nyimbo za Mulungu, chifukwa nyumba yanu ndi nyumba ya mapemphero. Mukamakumana nikumasonkhana nkumayimba nyimbo za Mulungu ndi kumapemphera, Satana sangakhalemo, sangakhalemo. Mzimu woyipa uja anali nyumba ya Mulungu, nyumba ya mapemphero. Tithokoze Mulungu kuti anapitako. Ifenso tipemphere, tidziwe kuti tikapanda kupemphera mizimu itimanga koposa. Mukangolota maloto oyipa, pompo muneneretu kuti chimene ndalota, mu dzina la Yesu chisandichitikire. Ena amadyetsedwa, inde, kupatsidwa chakudya mmalotomo. Pompo mukangodzuka muneneretu kuti mu dzina la Yesu chimene ndadya chisandipweteke mthupi mwanga. Ndiye kuti muitane msanga Yesu, chifukwa ndi Yesu amene anali kulamulira thupi lathu, osati winayo. Yesu, Yesu akutani? Akumlamulira, kumulamulira inuyo, ineyo, ifeyo akhristu. Tili ndi mphamvu yakulamulira Satana kuti itani? Ichoke. Satana achoke, apite pansi pa mapazi ya Yesu. Pacha malemba akuti Yesu anene kulamulira mpaka na adani ake onse atakhala pansi pa mapazi ake. Yesu mumuyitane. Chida chathu cha nkhondo ndi Yesu. Mamuona Yesu lero akumulamulira, akuti, "Khala chete, tuluka mwa munthuyo." Mawu amphamvu amenewo. Ifenso timuuze akabwere kuzatizunza usiku, akabwere kuzatizunza masana ndi makhalidwe oyipa, "Khala chete, tuluka mwa ine." Ine pache pa ubatizo ndinati ndikukana Satana ndi ntchito zake zonse ndi mayendedwe ake onse. Ndikufuna Yesu, ndikufuna Yesu. Choka Satana, pita kwanuko. Kulimbana ndi Satana. "Tuluka mwa munthuyo." Anatulukadi. Choka mu dzina la Yesu. Palibe chosatheka. Wale okondeka, tiphunzire tu lero. Tayamba jubili, jubili ya nthawi zonse. Yesu akunena kwa inuyo lero. Lero musinthe, lero muyambe moyo watsopano. Satana atuluke, apite kwawo, inu muyende ndi Yesu. Mukamayenda ndi Yesu, moyo udzasinthika, olo banja lanu lidzasinthika. Mulungu akudalitseni nonse. Muzindikire kuti Yesu ndiye wamphamvu zonse. Satana walephera, Yesu wapambana. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.